coucou, c'est Lady Cookie, donc je vais vous présenter une nouvelle vidéo. Donc comment trouver les faux. Donc c'est parti. Alors d'abord je vais me connecter. Donc ça prend un peu de temps, hein, désolé. Alors je me connecte. Donc voilà, donc j'ai mis, je donne mon compte à qui veut, je délète. Donc là je vais voir les faux. Donc les faux ils auront dit moi je veux ton compte. Donc je vais voir. J'en ai déjà, je pense que j'en ai déjà enlevé au moins 20, 25 qui devaient être, qui voulaient que je parte quoi, clairement. Ah, donc là il y en a un autre. Tu pourrais me donner ton compte, c'est pour ma soeur. Voilà, encore un faux. Donc voilà, vous pouvez savoir comment les faux, enfin voilà. Après, je sais pas, il y en a, ils diront tout de suite oui. Donc on va regarder s'il y en a encore. Enfin voilà, c'est comme ça qu'on trouve les faux. Et puis là, vous êtes sûr. Enfin, c'est une pote qui m'a donné ça et donc ça fonctionne super bien. Donc comme ça, je garde que les vrais. Et voilà. Donc là, il n'y a pas l'air d'avoir plus beaucoup de faux, à part la ISAC 23. Mais donc non. Donc voilà, c'est une technique mais hyper facile. Et après, donc voilà, c'était juste pour ça. Donc maintenant, je vais mettre. Voilà. Alors voilà, donc c'est juste une petite vidéo comme ça. Donc voilà, ma chaîne c'est Lady MSP, donc vous pourrez me retrouver là-dessus. Je vais essayer de la mettre sur ma chaîne. Voilà, bisous.